Maleifua maia Samoa i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Ae omaia tatou tapuai i le Atua. Tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, o lau Afio o le alofa faamaoni lava e faavavau. O lou alofa lea ua e toe fafaguina mai ai ou tagata i le ola faafouina ma le malosi i le tino aemaise le agaga. Faafetai i lau tausiga ma lau puipuiga i le po ua mou atu. Faafetai i lou alofa i ou tagata i nuu uma, mai lava i mauga tetele seia paia nai fanau iti. Faafetai i le ola ma le malosi, aemaise le tele o au faamanuiaga eseese ua e saunia i le laueleele ma le sami, ae o galuega i falefaigaluega ua faatinoina i le poto ma le atamai mai lau Afio. Faafetai i lou alofa i o matou taitai i le Malo, nuu ma le Ekalesia. Faafetai i le poto ma agavaa ua e foai ia te i latou, aemaise le onosai ma le faautauta e tauivi ai pea ma le tele o faafitauli o lo o latou fetaiai, aemaise le tofamamao ma le faautaga loloto o lo o faafoeina ai o latou tofi. Faafetai mo au auauna faauuina i totonu o nuu taitasi o lo o tauasuina le vai o le ola aua agaga o ou tagata. Faafetai mo au Afioga Paia o le malamalama i o matou ala ma le fesoasoani a lou Agaga Paia i taimi faigata. Ae silisili le faafetai i le togiola na faia e Iesu Keriso i lona soifua na ofoina mai, na maliu i le satauro ma na tanumia i le tuugamau, ae na toe tu mai i le aso tolu, ina ia le fano le tagata agasala e salamo ma faatuatua. Tumau atu i lou Suafa ou lava viiga, nei e oo i le gataaga. Ae poto lava le tautai ae sese lana atu, e tonu foi le tagata i ona lava manatu. O le ala lea matou te popo ai o matou fatafata ma matou faapea ifo, alofa le Tama e, faamagalo mai si o matou atunuu agasala. Ua e silafia o matou tagata i fafo e oo i totonu o matou loto. Ua matou faia o matou lava manao, ae tuu lou finagalo i le tele o taimi, ua le maua ai se leleiga ae na o maseiga. Ua matou faoa ou viiga i galuega matou te faatinoina. Ua leai se faamaoni i le faataunuuina o feau ma tiute i totonu o aiga, nuu ma lau Ekalesia, faatasi ai ma le tele o nisi o matou faaletonu. Se i alofa faamagalo ma faamama mai ia te i matou e ala i le toto paia o Iesu Keriso. Ae moomia e si o matou atunuu ou manuia, lea ia e faamanuia mai ia Samoa, mai lava i tama ma tina matutua, seia oo atu lava i nai fanau iti. Ia e foai le ola ma le malosi ia te i latou e faatino ai pea o latou faiva i aiga ma nuu. Ia faamanuia foi i e o lo o avea mo matou taitai i le Malo. Ia faatumuina i latou i lou Agaga Paia e galulue ai pea ma le fiafia aua le manuia o si o matou atunuu. Faamanuia foi i Ekalesia eseese i totonu o Samoa. Ia maua pea e tagata uma le ola fealofani, ma ia viia lou Suafa i lo latou ola tapuai. Faamanuia i auauna o lo o fai ma taitai i Ekalesia taitasi, ia faatumuina le latou utu i le Agaga Paia aua le folafolaina o lau talalelei. Faamanuia i fuafuaga ma faamoemoega ua faataatitia mo le lumanai, ia auai lau afio e manuia ai mea uma. O lenei aso i a matou tapuaiga, ia e saunia faaleagaga i matou uma, matou te tapuai ai ma le agaga faamaoni, ae faasilisiliina ai lou viiga. O le matou tatalo lea, ia faia i ai lou finagalo, ae aua o matou loto, e ala atu i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. A tatou pese i le pese 81, 81, le viiga o le Atua. O le faitauina o le Tusi Paia. O le tusi filifilia o lenei aso, O le Esoto mataupu e 14, o lona fuaiupu e 15 e faagata mai i le 17. Esoto mataupu e 14, o le a ou faitauina le fuaiupu e 15 faagata mai i le fuaiupu e 17. Faafofoga maia i nisi o Afioga Paia a le Atua. Ona fetalai mai lea o le Alii ia Mose, se a le mea ua e alaga mai ai ia te au? Fai atu i le fanauga a Isaraelu, ia latou o atu pea ia, a o oe, ia e sii i luga lou tootoo ma faaloaloa lou lima i luga o le sami, ma e vaeluaina ai, e o atu ai le fanauga a Isaraelu i totonu o le sami, i le iliti tai matutu. O au foi faauta, ou te faamaaina loto o Aikupito, latou te mulimuli atu foi ia te i latou, e viia foi au ona o Farao ma lana itutaua uma lava, ma ona kaliota atoa ma ana au e tietie i solofanua. Faamanuia tele mai le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia. Tumau ia te Ia Lona viiga, nei e oo i le faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua mai le tusi na faitauina, Esoto mataupu e 14, filifilia le fuaiupu e 15, o le a ou toe faitauina. Ona fetalai mai lea o le Alii ia Mose, se a le mea ua e alaga mai ai ia te au? Fai atu i le fanauga a Isaraelu, ia latou o atu pea ia. O le manatu aoao tusa ai ma le faasinoga a le auleoleo i lenei vaiaso, o le malaga e alu pea. O le malaga e alu pea. Lona uiga e leai se isi malosi na te taofia le finagalo o le Atua. O manatu ia ua fetolofiae i mafaufau o le fanauga a Isaraelu. Ua gata le malosi o le Atua, aua o lea ua vaaia ma faalogoina leo o Farao ma lana autau ma le nuu o Aikupito. Ua leai se mea e alo i ai. A alu i luma o le sami ulaula, ae a alu i tua, ua lilo ia uma le vao i le nuu o Aikupito. Ua leai se mea e toe mafai, na o le faitio ia Mose ma faaali lo latou sao i si auauna a le Atua. Faafofoga foi i le latou faasea, e le o le mea ea lenei na matou fai atu ai ia te oe i Aikupito, aua e lelei ana matou auauna ia Aikupito, ae leaga ona matou oti i le vao. O le lagona e faaali mai ai ua feoti ae le i tauina le taua. Na toe tau faatoatoa e Mose lo latou le mautonu ma fai atu, aua le fefefe, ae laulaututu ma vaai atu i le olataga o le a faia e le Atua mo i latou i le aso nei. Lona uiga, o le taimi nei ae le o taeao. Ua iloa e Mose e faaolaina e le Atua lana fanau mai ia Farao ma le nuu o Aikupito. Ae o le mea e le o iloa e Mose, pe faapefea ona faia e le Atua. O le mafuaaga lea o le tatalo leotele o Mose i le Atua, e faaali mai le ala e faatino ai lona finagalo mo ona tagata. O lea ua tali mai le Atua i le tatalo a lana auauna, e faatonu mea uma e faia e faataunuuina ai le faamoemoe o le Atua mo lana fanau. O le fetalai, ona fetalai mai lea o le Atua, o le Alii ia Mose, se a le mea ua e alaga mai ai ia te au? Fai atu i le fanauga a Isaraelu, ia latou o atu pea ia, a o oe, ia e sii i luga lou tootoo ma faaloaloa lou lima i luga o le sami, ma e vaeluaina ai, ae o atu le fanauga a Isaraelu i totonu o le sami, i le iliti tai matutu. O le mea ofoofogia lea na faia e le Atua e faailoa mai ai ia te i tatou, e leai se mea e faigata i le Atua, ae tatau ona tatou tatalo ma usitai e faatino le finagalo o le Atua. Na i luga o le auala se tasi o tama ma si ona toalua e malaga atu i le malae vaalele e o ai i Niu Sila e sii mai. E le i tau toe mamao taunuu i le malae vaalele, ae vili mai le aufaigaluega, faamalie mai ua le mafai ona faataunuuina le la malaga, ona e tatau ona i ai se tagata tausimai e vaaia le tama i luga o le vaalele. Sa le fiafia le tina ma fai atu i si ona alii, malie ia, ae tatou toe foi ia, ua leai se mea e mafai ona fai. E le i faalogo le tama i le faavaivai a lona toalua, ae alu pea le taavale i le malae vaalele. Taunuu loa faia loa nisi feutagaiga ma le pule, ma toe faataga mai ai loa lenei ulugalii e faimalaga i fafo e saili togafiti ai. Samoa e i lenei taeao, o le vavega na faia e le Atua i le Esoto, o le faaaliga lava lea o le pule aoao a le Atua ia Aikupito ma Isaraelu ma Samoa foi ma le lalolagi atoa. Ma o le feau foi lena o lenei taeao. O le tatou malaga e alu pea, alu i luma ae le o tua. E tele ai tiapolo o lo o i ai e taotaomia ai la tatou malaga. Alu atu pea i le falesa e faafoi le viiga o le Atua i vavega tetele o lo o tatou ola ai nei. Ae aua foi le galo lou alu pea e toe faalelei ma lou uso o lo o oulua feeseeseai pea ona o nai mea faatauvaa. Vaai ia Iesu, tiga lava lo tatou leaga ma le agasala, ae na ia alu atu pea i le satauro e faatino le faaolataga mo i tatou. O le a sa tatou tali atu i lenei valaau? Tatou o atu pea ia, aua le faitio, aua le faitio ma faavaivai, aua foi le tolomea ma faatali, ae o atu nei loa lava, aua o le malaga e alu pea, o le malaga manuia lea i le Suafa o Iesu Keriso. Amene. Tatou faaiu le tatalo. A o le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, faatasi ma le mafutaga lilo ma lou Agaga Paia, ia i luga lea ia Samoa ma le lalolagi atoa, nei e oo i le faavavau faavavau lava. Amene.